kyllä se ninahan sama suunnilla kuin lintasolla. Te olette ympär piirattuut. Oi, Mike Jack. Ai. Oi, Lukas Pitti! No joo. Kuule minema. Tira on kyllä ilge jamar. Keegi lenda siin uhku. Kui mina tööl olen, siis ei lenda keegi uhku, aru saadab või? Mitä on vittu? Siis teie auto plahvatab koheselt. Jaake, kuna pomm on! See on sinu esimene ülesanne, Sahi. Sa tulk autos siit välja. Palun mingi aidaks seda ära, et kalake talle piima silma. Meestel piga on. Mege siit ära. Mege teid ära. Tulge teie autost välja. Tulge, kurat, mida te siin teete? Jaake! Ma siin niimoodi kuulin. Väga kurb. Kaibs küll, jo. No joh, kuule, teil on vaja mingi töölise, mingi jooksupoiti siia, kes on tukast tööriietega ikka kuulad kevad ja värki, et ei pea kuulad müügimehed tegelema tukast asjadega, no. Meil on kaks musta meest. Miks on niimoodi? Oho. Nii, vaatame siis. Meil on Robert Miller. Kas paneb mingisuguse kella kõlama või mitte? See oli mingi Robert Mekki või midagi? Robert Mekki? No joo, Mekki mõnni, no. No sellesse astusin ma küll otsa sisse või mis? Jaa küll. What's up, dog? Uro! Uro, võta! Urod! Wined transporti firmast. Võt kohast. Wined transporti firma, kas ütleb sulle midagi? Wined transporti firma. Wined kotid sulle näkku lappavad. Aga hea küll, see selleks. Ühes on aga... Okei. Inim ütleb midagi. On... Ütleb ikka, jah. Mis kuradi asjakkaad, jah? Okei, ma sain neli jooksult veel juurde. Kuradi Pavan... Pavan sinna raha... Vittu, kurat! Ei! Saad ükski ka sõita ja otsida. Okei, see on oma ühele valmis, et sinna teha. Tõid kohvit ei saanud veel tulnud. Ei saanud, jumal!
null. Oi! No nii, Rais. Oisa on jumal! Otsid te veel natuke võtta? Eija, palun aitab, no! Eija on jumal, mul on nagu täielik kurevati marot välja! Oi, kuratki! Õpet ära, mees! Indiaanlane või indiaanlane? Kus sa minna saad? Ma arvan, et ma tõmban tikku praegu siin kond teiega. Tassa! Pakka iski! Jookse, Rai! No tatsi siit välja tokurdada ju, te tulite nii järsku. No turva me oli peal vä? Õnneks oli jah. Teine kord võta vaha palun! Ei ma surma saaks vä? Jaa!